Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 35 пушар пулнӑ. Вӗсенче 14 ҫын вилнӗ. Лару-тӑру ҫивӗччине кура йӗрке те ҫирӗпленет. Пӗчӗк ялсене ятарлӑ транспорт ҫула тухать. Ҫын турттараканни мар, сывлӑха тӗрӗслекенни. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ медаль пулӗ. Асӑну паллине ӑмӑрту ирттерсе ҫирӗплетрӗҫ. Раштав уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи тавралӑха ырӑ мар шӑршӑ сарӑлнине пӗлтернӗччӗ. Роспотребнадзор кунта пурӑнакансен пӑшӑрханӑвне шута илсе ҫак ыйтупа сывлӑш экспертизи ирттернӗ. Тавралӑхра хлор тата гидрохлорид хутӑш шайӗ пысӑкки палӑрнӑ. Халӗ те сывлӑш таса маррине калаҫҫӗ хула ҫыннисем. Ҫивӗч ыйтӑва правительство шайӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗрӗслев малалла пырать. Роспотребнадзор тата ҫӗршыври медицинӑпа биологи агентстви те хутшӑннӑ ку ӗҫе. Сывлӑша тата хлор хутӑшӗпе усӑ куракан предприятисен таврашӗнчи лару-тӑрӑва тишкернӗ. Кун йышши пӗрлешӳсем пӗтӗмпе Ҫӗнӗ Шупашкарта вуннӑ. Сывлӑша сиенленӗ хутӑш сарнӑ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, палӑртрӗҫ ларура. Ыйтӑва Ҫӗнӗ Шупашкар хулин прокуратури тӗпчет. Пӗлтӗр Чӑваш Республикинче 1654 хутчен хӗрлӗ автан алхаснӑ. Пушарсенче 76 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 77 суранланнӑ. Вут-ҫулӑм 113 миллион ытла тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Ҫак хурлӑхлӑ хыпарсене синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекенсем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май пӗлтерчӗҫ. Хӗрлӗ автан ытларах ҫуртсемпе тимӗр утсенче ташланӑ. Ҫулӑмпа тимсӗр пулни, ҫутӑ хатӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курманни, автомашинӑсем юсавсӑр пулни, ятарласа чӗртсе яни – пушарӑн тӗп сӑлтавӗсем. Вут-ҫулӑм иртнӗ ҫулта 114 пӳрте тӗппипе ҫунтарса янӑ, 213 хваттере сиен кӳнӗ. 2020-мӗш ҫулта республикӑри 10 000 ҫын тӗлне вӑтамран 10 пушар тухнӑ, пӗр ҫын вилнӗ. Вунӑ муниципалитетра вара ку кӑтартусем самай пысӑкрах. Пушарсенче ытларах чухне пенсионерсемпе вӑхӑтлӑх ӗҫсӗр юлнисен пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Иртнӗ ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнисем 36-ӑн, ӗҫсӗр юлнисем 22-н вилнӗ. Вӗсенчен 55 арҫын тата 21 хӗрарӑм. Раҫҫейри гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республика картти ҫинчен ҫулсерен 200 ҫурт ҫунса килленет. Пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерме укҫа та сахал уйӑрнине палӑртать управлени ертӳҫи Валерий Зеленин. Нухрат ҫитменни ҫине тиеме кӑна кирлӗ мар, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ял тӑрӑхӗсен депутачӗсем, полици ӗҫченӗсен ҫынсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемелле, терӗ вӑл. Аса илтеретпӗр, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 35 хут пушар тухнӑ. Вӗсенче 14 ҫын вилнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Хӗллехи тапхӑрта ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ курнӑран кӑвак ҫулӑмӑн сиенӗпе шар курнӑ тӗслӗхсем те йышӗ ӳсет. Юлашки икӗ эрнере ҫеҫ Шупашкарта газ сӗрӗмӗ тухнине пула пилӗк инкек пулнӑ. 12 ҫын аптранӑ, ҫак шутра ултӑ ача. Кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑ чухне асӑрхануллӑ пулмаллине газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Пӗчӗк хваттерте те пысӑк инкек тухма пултарать. Ҫавӑнпа та кӑвак ҫулӑмпа асӑрхануллӑ пулмалла. Калӑпӑр, ҫак хваттерте газ плитисӗр пуҫне шыв ӑшӑтмалли хатӗр те пур. Вӗсемпе усӑ курнӑ чухне чылай ҫын пурте пӗлекен ҫӑмӑл йӗркесенченех пӑрӑнать. Сӑмахран, кантӑка уҫмасть. Ҫапла вара газ ҫунма сывлӑш ҫитмест, хваттерте тӗтӗм-сӗрӗм капланма пултарать. Ку вара сывлӑхшӑн кӑна мар, пурнӑҫшӑн та пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Уҫӑ камерӑллӑ кӑмакасене пула та чылай инкек тухать. Ҫавӑнпа котелсемпе тата газ колонкисемпе усӑ курнӑ чухне специалистсем тӗтӗм тухакан мӑрьене тӑтӑшах сӑнаса тӑма сӗнеҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра сывлӑш ҫӳремелли пӑрӑхӑн ҫӳлти пайӗ пӑрланса ларма пултарнине те асра тытмалла. Хамӑра тата ҫемьене кӑвак ҫулӑм инкекӗнчен сыхлас тесен ҫулталӑкра пӗр хутчен те пулин газ приборӗсем юсавлӑ пулнине тӗрӗслеттермелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Сергей Копеев. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкра ӗҫ паттӑрӗсене ятарлӑ медальсемпе чыслӗҫ. Асӑну палли еплерех пуласси паллӑ ӗнтӗ. Ӑна ҫӗршыв шайӗнче конкурс ирттерсе суйларӗҫ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне пурӗ 11 ӗҫ тӑратнӑ. Асӑну медалӗн эскизне тӳресем геральдика йӗркисене пӑхӑнса эстетика сӑн-сӑпатне уҫса панине тӗп хурса хакланӑ. Комисси пайташӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кашни ӗҫ хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Асӑну медалӗн эскизӗн ҫӗнтерӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн халӑх художникӗ Геннадий Иванович Провотаров тесе йышӑннӑ. Хисеп паллин суйласа илнӗ эскизне Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн ҫумӗнчи геральдикӑпа канашне экспертизине ирттерме ярса панӑ. Геннадий Иванович 1941-мӗш ҫулта Курскра ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Мускавра пурӑнать. Вӑл ӳнерҫӗ, скульптор, педагог, медальер, поэт та. Чӑваш Енре иртекен конкурс пирки юлташӗнчен пӗлнӗ тет. Регина Кубайкина, Ульяна Питакова, Георгий Кривошеин, Республика. Республикӑра кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑвас ӗҫ малалла пырать. Паянхи кун тӗлне 2612 ҫынна сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ сывлӑх сыхлавӗнче, вӗрентӳ тата социаллӑ пулӑшу учрежденийӗсенче патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан центрсенче ӗҫлекенсем. Нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа ыттисем те прививка тума пултарӗҫ. Кӑшӑллӑ вирусран вакцинӑсене республикӑри 27 сыватмӑша валеҫсе парӗҫ. Кашниех кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Раштавӑн 24-мӗшӗнчен пуҫласа уйӑх вӗҫӗччен 17 500 вакцина пулсан, нарӑс уйӑхӗнче хушма 27 400 доза ҫитмелле. Прививка тутарас текенсен 122 номерпе шӑнкӑравласа заявка хӑвармалла. Кунсерен ку майпа 300 яхӑн ҫын ҫырӑннине пӗлтереҫҫӗ. Малашне шӑнкӑравсене ятарлӑ робот йышӑнӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен портал урлӑ та вакцинацие ҫырӑнма май пур. Сыхлӑх эмелне 18 ҫултан пуҫласа 60 ҫулти ҫынсене параҫҫӗ. Ҫапах та чи малтан 55 ҫултан аслисене вакцинаци тӑвӗҫ. Аллергипе, йывӑр чирпе чирлекенсене, ача кӗтекен хӗрарӑмсене, ҫавӑн пекех гриппа тата коронавируспа чирлекенсене прививка тумӗҫ. Чир иртсен 2-4 эрнерен кӑна вакцинациленме юрать. Прививка тунисен сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑрӗҫ. Паллах, кашни ҫыннӑн организмӗ тӗрлӗрен. Мӗнле реакци пуласси пирки те калама йывӑр. Паянхи кун тӗлне вакцинаци тунисем пурте хӑйсене йӗркеллех туйнине пӗлтерчӗҫ Сывлӑх сыхлав министерствинче. Регина Кубайкина, Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Сергей Копеев. Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑна ҫӗнӗ хатӗр нумай килет. Пур района та куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗсемпе тивӗҫтернӗ. Тӑватӑ урапа ҫинчи сыватмӑш ӗҫӗ-хӗлпе паллашма эпир Ҫӗрпӳ тӑрӑхне ҫитсе килтӗмӗр. Ҫынна турттараканни мар, сывлӑха тӗрӗслекен транспорт ку. Кустӑрмаллӑ медицина пункчӗ кулленхи консультацисем ирттерме те, васкавлӑ пулӑшу пама та пултарать. Ҫӗрпӳ районӗ тӑрӑх фельдшерпа акушер пункчӗ 2018-мӗш ҫул вӗҫӗнчех ҫӳреме пуҫланӑ. Ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫак куҫса ҫӳрекен комплекспа ялсене 400 ытла хут кайнӑ, 8000 яхӑн ҫынна пӑхнӑ. Медицина работникӗсене ҫак куҫса ҫӳрекен фельдшерско-акушерский пункт пулни диспансеризаци ирттерме питӗ пулӑшать. Ялти ҫынсем ҫак комплекс пуррипе савӑнаҫҫӗ, вӗсемшӗн питӗ хӑтлӑ. Сывламалли органсене тӗрӗслемелли хатӗр, электрокардиограф, гинеколог пуканӗ, кушетка, мини-лаборатори тата ытти те. Автобусра темӗн те пур. Мобильлӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче шартлама сивӗре те ӑшӑ. Эпӗ икӗ ял тӑрӑхӗнчи ҫынсен сывлӑхне пӑхса тӑратӑп. Рынкӑ сали тата Ҫӗнӗ ял. Халӑх шучӗ 821 ҫын. Пӑхса тӑракан ялсем ултӑ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Ҫакӑ ялӑн шучӗ 68 ҫын. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ ачасем. Ялта ытларах ватӑрах ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗп больницӑна, поликлиникӑна вӗсене ҫӳреме йывӑр. Кашни ялтах шур халатлисем уйӑхне икӗ хутчен пулаҫҫӗ. Хальхинче Ҫӗнӗ салара пурӑнакансем ку ырлӑха хӑйсем ҫинче туйрӗҫ. Сирӗн давленисем питӗ лайӑх. 120 те 80. Эсир лекарствӑсене ӗҫеттӗр-и? Лекарство ӗҫеп. Ага, лекарствӑсене ӗҫсех тӑрӑр. Ятарлӑ автобуса кӗрсе тухнисем вӑл е ку чире вӑхӑтлӑ палӑртни тӗрӗс сипленме май панине калаҫҫӗ. Пирӗн яла килеҫҫӗ те анализсем илеҫҫӗ, кардиограмма снимать тӑваҫҫӗ. Анализсем илсессӗн юнсене, ытти япаласене илсессӗн хӑйсемпе пӗрле илсе каҫҫӗ те кайран Ирина Витальевна Валентиновна хӑй илсе килсе парать хамӑр патах. Вара карточки ҫине хурать хучӗсене. И кайран мӗнле кирлӗ лекарствӑсем хӑех рецепт ҫырса парать. Ну, а лекарствӑсем кайман те хӑш-пӗр чун хӑй илсе килсе парать, тепӗр чунӗ кампа та пулсан аптекӑна парса та пире илсе килсе параҫ. Куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ сахал йышлӑ тата ФАП ҫук ялсене пурне те ҫитме тӑрӑшать. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта информаци тытӑмӗ уйрӑмах хӑвӑрт ҫирӗпленсе пырать. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн тата массӑллӑ информаци хатӗрсен министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Кристина Майнина Шупашкарти Кванториум тата IT-кластер пӗрлешӗвӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче ҫак тытӑмри пӗлтерӗшлӗ ыйтусене тимлӗх уйӑрчӗ. Шупашкарти Кванториумра чылай ача пултарулӑхне аталантарать. Хими, физика, информатика ӑслӑлӑхӗсене кунта тӗплӗн тишкерме май пур. Ҫакӑ пулас ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ пама, паха та тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлеме пулӑшать. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Кристина Майнина Шупашкарти Кванториум ӗҫне пысӑка хурса хакларӗ. Кунти лару-тӑрупа кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура вара IT-кластер пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисемпе ҫак тытӑмра паха специалистсене хатӗрлес ыйтӑва хускатрӗҫ. Шел пулин те паянхи кун тарӑн пӗлӳллӗ, хӑйсен ӗҫне тӗпрен пӗлекен специалистсем урӑх регионпа хуласене каяҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев – вӗсене аталанма, ӗҫлеме хамӑр тӑрӑхрах майсем туса парасси, палӑртрӗҫ ларура. Ӑслӑлӑх тата технологисен ҫулталӑкне халалласа Шупашкарти 205-мӗш ача садӗнче «Наураша» наука лабораторийӗ уҫӑлчӗ. Унта ҫӳрекенсене инженерипе технологи профессийӗсемпе туслаштарма тӗллев лартнӑ. Ачасем, эсир мӗнле маттур паян! Эпир сирӗнпе ҫутӑ пирки те калаҫрӑмӑр. Ҫутӑ электричество ҫути пулать тата кун ҫути. Эсир паян ҫутӑ пирки интереслӗ пулӑмсем аса илтӗр. 205-мӗш ача садне ҫӳрекенсем лаборатори уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑнаҫҫӗ. Компьютер программипе усӑ курса тавра курӑма аталантаракан, пӗлӗве ӳстерекен тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Эсӗ трубочкине кунта яр-ха. Яр-ха. Ав, епле асамлӑх! Пӑхса илсем, пӑхса илсем, мӗн пысӑкӑш пулса ларчӗ санӑн трубочка ҫапла-и? Стаканта тем пысӑкӑш курӑнать. Ҫапла-и? Ҫапла. 2021 ҫул наукӑпа технологисен ҫулӗ. Хула администраци пулӑшнипе ача сачӗ, пирӗн ача садӗнче «Наураша» наука лабораторийӗ уҫӑлчӗ. Ку лаборатори сакӑр модультен тӑрать. Ҫутӑ, ӑшӑ, сасӑ, электричество, магнетизм тата ыттисем. Ку модульсемпе ачасем кружок вӑхӑтӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка тӗпчес тӗллевпе ачасем тӗрлӗ опытсем лартаҫҫӗ. Опытсене лартма вӗсене датчиксемпе компьютерсем пулӑшаҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен компьютерсемпе, тӗрлӗ приборсемпе ӗҫлеме пӗлни пирӗн ачасене пуласлӑхра питӗ кирлӗ пулать пуль тесе шутлатпӑр. Информаци технологийӗсемпе туслашма тӗллев лартнӑ шӑпӑрлансем хӑйсен сайтне уҫасшӑн. Сасӑ хатӗрӗсемпе усӑ курса вӗсем хӑйсен шухӑшне ҫирӗплетеҫҫӗ. Сасӑ – шӑпах «Наураша» цифрӑпа наука лабораторийӗн пӗр пайӗ. «Лего-ленд» кружока ҫӳрекенсем магнит конструктортан, легоран тӗрлӗ робот пуҫтараҫҫӗ. Ятарлӑ датчик лартсан куҫса ҫӳреҫҫӗ, ҫаврӑнаҫҫӗ, сикеҫҫӗ вӗсем. Ку ачасене пушшех хавхалантарать. Сколько шагов? Пять шагов. Давай пять. Пять шагов. Поехали. Считай, сколько пчелка едет. Кворкинг центрта та кичем мар. Ача садне дистанци мелӗпе ҫӳреҫҫӗ кунта. Тӗслӗхрен, Германирен куҫса килнӗ Асмуссен ҫемйи ҫак центр ӗҫлеме пуҫласанах унта ҫырӑннӑ. Сывлӑх енчен хавшанисем валли те ку чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ. 2020-мӗш ҫул пире валли питӗ паллӑ ҫул пулчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе усӑ курса эпир Ҫак коворкинг-центра уҫрӑмӑр. Коворкинг-центр уҫас шухӑш пире пандемия вӑхӑтӗнче килчӗ. Кунта эпир килти ача сачӗпе ӗҫлетпӗр. Килти ача садӗнче тӑватӑ ача, вӗсемпе пирӗн педагог-психолог, учитель-логопед тата музыка ирттерекен специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. «Наураша» наука лабораторийӗн тепӗр пайӗ – вӑй-хал. Спорта юратакансем халӗ хаваслӑ хусканусем хыҫҫӑн хӑйсен юн пусӑмне виҫме вӗренеҫҫӗ, тӗрлӗ ҫыннӑн чӗри мӗнле тапнине тишкереҫҫӗ. Ҫапла майпа аслӑ пурнӑҫӑн тути-масине пӗчӗкренех чухлама пуҫлаҫҫӗ шӑпӑрлансем. Регина Кубайкина, Дмитрий Салманов, Республика. Кирек хӑҫан та тӳрӗ ҫул ҫине тӑма май пулмалла. Анчах тӗрмерен тухнӑ ҫынна малтанхи вӑхӑтра ансат мар. Тепӗр чухне ӗҫ ҫукки, укҫа ӗҫлесе илейменни вӗсене каллех преступлени тума хистет. Ирӗке тухнисене пулӑшас тӗллевпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ятарлӑ ҫул-йӗр пӑхса хунӑ. Тӗрмерен ирӗке тухнӑ ҫыннӑн прависем ыттисенни пекех аса илтереҫҫӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта. Анчах ӗҫе вырнаҫма тӑрсан вӗсене хаплах мар. Ҫавӑнпа та айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба, республикӑри ӗҫ министерстви тата ӗҫпе тивӗҫтерекен центр килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ирӗке тухакансене ӗҫ тупма пулӑшас тӗллевпе ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Колонисенче ирӗке тухма хатӗрленекенсем валли вакансисен ярмӑрккисене ирттереҫҫӗ. Вӗсене сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, айӑплава пурнӑҫа кӗртнӗ вӑхӑтрах професси илме пулӑшаҫҫӗ. Ирӗке тухсан хутсене йӗркене кӗртсе мӗн пур пособисемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗрмерен тухнӑ ҫынсем хушшинче тӑрӑшуллӑ та пултаруллӑ ҫынсем сахал мар. Ҫакна «Текстильмаш» пӗрлешӳре ӗҫлекенсем ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ултҫӗре яхӑн ҫынран тӑракан йышра вуннӑшӗ шӑпах тӗрмерен тухнӑ хыҫҫӑн ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ килнисем. Любой ҫын килчӗ пирӗн завода, ученик пур-и, ученик или е ученик мар, вӗсене пурне те эпир наставниксене лартатпӑр. Наставниксене вӗсем виҫӗ уйӑх хушшинче вӗсенчен сразу курӑнать мӗнле рабочи. Тархашласа ӗҫлет, тӑрӑшса ӗҫлет. Вӗсем сразу уже укҫа илме пуҫлаҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫитеретпӗр. Столовӑй пирӗн пур. Ҫавӑнпа наставниксем вӗсемшӗн ответственность илсе вӗсене пӑхса вӗрентсе тӑраҫҫӗ. Сирӗн ӗҫлес кӑмӑл пур-и? Кунта килекен кашни ҫыннах ҫак сӑмахсемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Ытти вара ҫын тӑрӑшулӑхӗнчен ҫеҫ килет. Тӗп тӗллев – ӗҫ коллективне сыхласа хӑварса кунта килекен кашни ҫынна унта явӑҫтарасси. Ӗҫ вӑхӑтӗнче тумпа тивӗҫтереҫҫӗ, шалу шучӗпе апатланма май пур. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлакансемшӗн ку та паха. Коллективнӑй договор ҫинче питӗ нумай, льготӑсем нумай. Пурин валли те пирӗн тӗрмере ларса тухнӑ ҫынсем хӑйсене уйӑрнине вӗсем пӗри те сисмеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн тантӑшсем, вӗсем пирӗн коллективра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа каласшӑн вӗсене, вӗсем хӑраса ан тӑччӑр, килччӗр пирӗн пата ӗҫлеме. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр малтанхи уйӑхсенче ӗҫе вырнаҫакана виҫшер пин тенкӗ тӳлесе тӑрать. Ӑна йышӑнакан предприяти те пулӑшӑва тивӗҫет. Юсанмалли учрежденирен тухнӑ хыҫҫӑн ӗҫ тупайманнисене ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн кирек хӑш уйрӑмӗнче йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Инесса Потапова, Павел Иритков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.